Павлов Султан улуһа. Ол муннуктан Чурапчыттан Аял Михаил Уйбунов Горнай, Айтал Готовцев ыҥырылалларын Айхан Антонов, Никита Токоемов бэлэмнэнэллэр. Ая Павлов Хакарын Амааттах Улах Садыббек Бедешев Бөҕөстөрүттэн биирдэстэрэ. Республика Кыргызстан. Ол тустууга Кыргызстан Республиканы спортун маастара кыһыл мундук уонна Ньурбаттан Ахайрыгар саамай элбэх абсолюта чемпионитын наһааппыт улуустан Александр Алексеев. Ийэ билиот хапсаҕайга суол. Ньургун Тобонов, Пантелеймон Терентьев бэлэмнэнэллэр. олорор. Ол кэмҥэ өскөбүөргэ кыһыл муннуктан сакаатык бу хапсаҕадьыта Россия аҕай спордун маастара Хахайрын түөрт төгүллээх чөмпүйүөнэ, үс төгүллээх призера барыта сэттэ кавалера Хаҥалас хапсаҕайын 21 ыллаах чөмпүйүөнэ, 2 тыһыынча эрдэ, 2 тыһыынча аҕыс сүүрбэ уонна Ыллардаах үрүҥ көмүс 12, 14, 19 сүүрбэ кыһыллардаах боруонса призера барыта Хаҥалас хапсаҕайын аҕыс медалин кавалера Айаал Павлов. 2 3 Баллахалына Айаал Павлов икки нука кайнер. Үһүс матримониорун чемпиона, Манчаарыс патриархын икки төгүллээх чемпиона. Хапсыыны кыайда Ньурба Ньургуна Александр Алексеев. Эйгэҕинэн 75 киилэҕэ биир күүстээх ыалдьыппыт Садыббек Бедешев кыайтарда. Оо, Бедешев татына. Ньургун Томонов Ньурба Пантелеймон Терентьев Хаҥалас ыҥырыллаллар. Алексей Петров, Айаал Алексеев бэлэмнэнэллэр. Көс көбүр, көс. Хапсыыны кыайда, хахаатырбыт бөҕөһө, Хаҥалас хапсаҕайын аҕыс медалин кавалера, республика төрт төгүлэ чемпиона Айаал Павлов Чурапчы кыайда.